Izinto ezaziyingozi ngoSteve Biko yayikukubuza why izinto zingale ndlela ezingayo. YayinguKarl Marx owathi religion most of the time is an opium of the poor. Ewe zizi man. Xa befuna ukukugcina bakumanage, bakubeke endaweni yakho, ngoba abelungu bayakholwa uba during the time of creation black people were good for nothing but to be drawers of water and hewers of wood. Bathi ke xa beza konzakalisa le nto, ndiza kule nto kaSteve Biko, bathi hlala kule ndawo uzole, ngoba imizamo yethu yakufika yakuphela sakufika kuwe. The time for Jerusalem, Jerusalem ikhaya lam, it's over. Makwenziwe emhlabeni njengoko kwenziwe ezulwini. We can never expect ukunyathela kwizitalato zegolide sibe sihlala emikhukhwini kule ndawo. Ne. Ne bhuti. Otherwise asizokwazi ukubehave. Uthi uSteve Biko, "I-religion worries me in Africa, for it has become a well of poison." Abantu xa befuna usela itshefu babheka kwi-religion. Ndizothi mawisile amahle, why is it that a church that has over 200 years of existence in the South African soil asinayo ne-FETA 1, an institution of development? Why is it that njengoba sine-right thina sinezi-title deeds sizinkonzo, we've got what it's called a right of occupation? Why is it that we do not have a skills development center? Why is it that xa udriva from Durban to the Eastern Cape, you see scores of people who are scrap metal collectors in the land of their birth? All I am saying, as I give honor, I am privileged namhlanje. Ekhaya ku-adjacent kule ndawo esikuyo. It's less than 50 kilometers, but I've never been here. I feel honored and privileged kule ndawo okokuba mandibe lapha. Ndifuna ke xa sijika intle yona iJerusalem, intle yona iJerusalem, ikhaya lam endilithandayo, kodwa thina sithi, "Let your will be done on earth as it is in heaven." Ndifuna amampondo alapha afana nale ibibekwa yasenyandeni, ndithi kuwo, be vigilant, okanye abaChina are going to colonize us. Vukani bantwana beAfrika. Zonke inkomo magwala nje. Ndiyakholwa mna, Africa shall rise. Africa, Africa shall rise. Ningamane nisivalela nithi sishumayela ipolitics. It is okay, but ndiyakholwa and ndibambe laa nto ethi, "Let your will, let your will, let your will." We are not children of Vanessa God. Saphazanyiswa zezaa foto zazinoYesu womlungu. Mhlawumbi sidinga a different image of God. I am honored. Let your will. Let your will. Umuphi la? Siyophulaphula umlando. Siyabonga. Siyabonga. Kodwa we can never, not in the kumhlaba wokuzalwa kwethu, we can't be scrap metal collectors, sihlaba imini yonke nobusuku silinde itraka esingazi izawuvela phi into yoba mayilahle uchicks. Asinawukwazi uchola ichicks kwilizwe lobawo bethu, kwilizwe lokuzala kwethu. Lithuba mawisila mahle, ingakumbi nina ngoba you are an organized institution. It is time, bantu abatsha kula one hard one way, into yoba niqale to agitate for economic freedom in our lifetime. NgoKristu Yesu inkosi yethu, ixolo. Mama uMakula. Nanto ukuza emhlabeni usekuhleni Yehova, uba singangaphumi nanto kananjalo. UYehova obenika, uYehova.